Muoz, yie tov amx deix meih fangx oc. Mv benx nyungc, gunv amx maah. Yie buatc meih congx jienv congx nor, yie oix lengc jeiv nyei naaic deix taux zong congx nyei jauv hnangv lorqc. Duqv nyei lorqc, mv benx haaix nyungc. Ih zanc muoz meih congx haaix nyungc naaic? Naaiv yie congx wuov sou-ndomv aqv. O, meih congx haaix nyungc sou-ndomv? Yie congx buang Ging-Sou, congx buang nzung sou hnangv. O, nyungc muoz meih benx sienx Tin-Hungh mienh fai? Zeiz nyei oc. O, longx haic lorqc. Nduov wuov, maiv haaix nyungc gauh longx jiex mbuo maaih nduov wuov longx nyei buoqc zaangc jauv beu mbuo orqc. Nduov wuov, wuov nyungc Ging-Sou naaic, m'sieqv dorn yaac doqc duqv nyei aqv. Ging-Sou se bun laanh laanh mienh doqc. O, hnangv nor gengh longx haic niaa. Yie laaic duqv gorngv Ging-Sou naaic bun m'jangc dorn, bun dongh wuov benx fin-saeng wuov deix mienh doqc duqv hnangv, hnangv mbuo mienh zaangc mienv naaiv se yietc zungv sou-nzaangc se yiem sai mienh zoux hnangv, se mv zeiz orqc? Mv zeiz, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, laanh laanh hoqc haih doqc naaiv gauh longx, weic tengx duqv mbuo ganh. O, nyungc nduov wuov, muoz meih funx daaih meih hnamv meih nyei Ging-Sou niaa, meih oix beu, oix zorng meih nyei Ging-Sou longc mienh congx an ga'nyiec maengx weic bun mienh zieqv duqv meih benx mienh fai yoc meih oix zoux daaih se weic bun meih ganh siou liouh mangc meih nyei buoz dauh fai? Yietv daaih se congx daaih siou liouh jienv mangc ganh nyei buoz dauh. Nyeic daaih yaac Ging-Sou se funx jaaix nyei yietc buonv Ging-Sou. Nzung sou yaac mbuo dorh daaih ceng Tin-Hungh nyei nzung sou naaic, yie buatc horpc zuqc siou longx nyei naaic, yie oix congx congx daaih buang jienv se haiz gauh maaih a'hneiv wuov nyungc. Longx haic lorqc meih. Muoz meih gengh hnamv duqv horpc nyei nduov wuov. Wuov nyungc yie naaic taux congx nyei jauv. Iu-Mienh sieqv dorn yiem naaiv Meiv Guoqv corc maaih a'hneiv nyei congx congx yaac siou liouh longc mbuo nyei siou-setv nyei fai? Yie buatc dongh gox deix wuov baan naaic ninh mbuo maaih a'hneiv nyei, buatc ninh mbuo jienh congx congx yaac jienh mbenc ninh mbuo nyei siou-setv daaih weic liouh jienv bun ninh mbuo nyei fu'jueiv. Dongh lunx deix wuov baan naaic ninh mbuo yaac maiv haih congx congx oc, ninh mbuo yaac mv ndongc haaix jorm hnyouv. Mv baac dongh mienh gox mienh wuov deix naaic ninh mbuo gengh a'hneiv haic weic siou liouh ninh mbuo nyei buoz dauh, siou liouh ninh mbuo, mbuo mienh nyei fingx oc, daaih mbenc daaih liouh jienv bun fu'jueiv, buatc ninh mbuo maaih a'hneiv haic zoux. O, se benx congx se benx mbuo Iu-Mienh nyei yietc norm jangx-hoc oc. Bun mbuo haih zieqv duqv gorngv naaiv se mbuo nyei Iu-Mienh nyei zorng-zuqv siou-setv nyungc zeiv yaac benx jangx-hoc longx nyei nyungc oc. Nduov wuov, muoz ganh ni meih se ndorm muonz meih a'hneiv nyei oix zuqv zorqv mbuo mienh lui-houx daaih zorng jienv zuqv jienv mingh haih horngc nor, meih se haih mbienc nyei fai? Bungx duqv laangc nyei fai? Se weic zuqc mv zeiz mbuo deic-bung, mbuo Janx yaac mv zuqv caux mbuo fih hnangv nor, haiz mv nangc bungx laangc mbu'ziex. Se gorngv gengh zorqv daaih zuqv jienv mingh ndau hei horngc la'haaix nor yaac haiz mv haih zoux. Mv baac se gorngv taux mbuo maaih mbuo mienh ganh nyei yinh wuic nor, mienh muoz zuqv nor, yie yaac haiz a'hneiv nyei oix caux jienv zuqv nyei. Yie ganh yie buatc taux yietc nyungc, nziex muoc meih hnamv ganh nyungc, beiv nduov wuov, yie buatc taux mbuo mienh nyei zorng-zuqv se maiv nangc ndongc haaix mbienc orqc. Nduov wuov, m'sieqv dorn nyei zorng-zuqv naaic maaih camv nyungc camv nyei, maaih nqorngv-beu, maaih la'sin, maaih lamh baeng, maaih lui yaac hlo ndaauv nyei yaac nduov wuov lungh jorngv lungh naaiv se buatc horpc nyei, mbuo zuqv jienv mba'siouv nyei taux lungh yuoqv lungh nor aqc deix bun nduov wuov lungh ndau qiex la'haaix mv nangc ei mbuo mbu'ziex orqc. Hnangv nor zeiz fai? Naaiv yaac mbuo mienh nyei ga'naaiv nor, nqorngv-beu la'haaix nor gengh aqc duqv beu nyei. Ih zanc lunx nyei mienh naaiv ninh mbuo zungv maiv oix beu weic zuqc ninh gorngv hniev haic beu jienv m'nqorngv mun nor. Mienh gox mienh ninh mbuo maaih ziangh hoc dongh yiem biauv ninh mbuo mv cuotv gaengh ka'lau, mv mingh haaix ndau nor, ninh mbuo taux juangv ziouc ninh mbuo zorqv beu jienv nqorngv-beu naaic, naaic tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei m'nqorngv siouv nyei oc. Nor ih zanc muoz meih congx naaiv, yie buatc meih gorngv congx congx naaic benx ndie fai haaix nyungc, buatc ngaengc nyei, buatc pienx pienx wuov. Naaiv mv zeiz ndie, naaiv yaang hnangv. Wuov congx naaiv. Gorngv meih gorngv yaang naaic haaix nyungc naaic, benx jiu fai? Jiu, naaiv jiu ninh mbuo janx zoux daaih nyei. Ga'naaiv nor mbuo zorqv naaiv congx daaih hietv naaic sou, mbuo buang sou naaic, naaiv ninh se gauh ngaengc deix, gauh wuonv deix. Ih zanc naaiv muoz meih kov jiez gorn congx fai meih congx ziangx deix mienh fai? Congx mv gaengh nangc duqv ndaamv-buonc. Naaiv meih longc yietc kuaaiv fai meih longc i kuaaiv? Oix zuqc longc i kuaaiv buo kuaaiv, oix zuqc maaih nza'hmien maengx wuov bung sou, maaih nqa'haav maengx, maaih kuaaiv yiem nqa'haav maengx buang wuov, se maaih buo kuaaiv nor, dongh nza'hmien maengx caux nqa'haav wuov maengx naaic gauh jangv, ga'hlen wuov maengx naaic se hepc nyei, se zoux daaih puix mbuo nyei sou. Se gorngv mbuo nyei sou ndongc haaix hoz nor, mbuo yaac oix zuqc japv ndongc wuov horpc wuov sou daaih nor. Nduov muoz congx ziangx daaih nyei maiv maaih meih? Yie congx ziangx daaih maaih nyei. Maaih nyei, muoz bie mangc duqv yie fai? Duqv nyei oc. Tov meih zorqv oc. Yie cuotv dangh oc. Gorx naaiv se dongh wuov maengx bung nyei, yie congx ziangx daaih hnangv nor. Meih congx ziangx deix dauh? Naaiv yie congx duqv maengx mi'aqv nor, yie aengx zuqc aengx congx maengx daaih nor. Buatc congx duqv nzueic naaiv, buatc maaih camv nyungc setv nyei naaic. Mv nor ih zanc siang congx gaengh ziangx naaiv, meih mv gaengh duqv dinh buangv oc, nyei setv oc. Naaiv kuaaiv se kuv jiez gorn louc hnangv, louc. Mbuo congx congx naaiv mbuo jiez gorn, jiez gorn mbuo congx hietv dauh nyungc setv naaiv, yie mbuo gorngv mbuo louc jienv louc oc. Jiex mingh naaic mbuo aengx gorngv mbuo faam jienv nor, se mv kuaaiv se louc ziangx, yie faam deix mi'aqv, mv kuaaiv se daaih faam ziangx aqv. O, nzueic haic niaa naaic. Longc zien hnoi congx meih longc ziangh hoc haaix camv? Yie congx, yie congx donx nyei nor se naaiv yietc kuaaiv naaiv nor yie congx yietc i buo hnoi yie cingx daaih hnangv nor congx ziangx ndongc naaiv. Nyei zanc norm naaiv kuaaiv naaiv meih longc ziangh hoc haaix lauh cingx daaih haih congx ziangx? Mv kuaaiv yie congx duqv yietc hnoi lengh mi'aqv nor, yie funx jienv gorngv ih hnoi yie congx njang hnoi nor, yie faam ziangx hnangv nor. Naaiv se dongh wuov mbuo mv zoux gong nyei ziangh hoc lorqc. Se gorngv mbuo zoux gong nor, zoux jienv gong nor mv maaih ziangh hoc haih congx duqv siepv. Mbuo mv zoux gong nyei ziangh hoc nor, mbuo zorqv deix ziangh hoc daaih congx naaiv se congx duqv gauh siepv deix. Naaiv yie yaac aengx congx duqv maaih camv nyei. Naaiv yaac yie congx daaih se, o, liemh nzaangc meih yaac congx nyei orqc. Haiz nyei, mangc jienv janx nyei kuv yienh mbuo zorqv congx ziangx nzaangc mbuo cingx daaih aengx faam wuov deix, aengx dinh wuov deix nor mbuo congx daaih nor mbuo maaih nzaangc, buatc maaih nzaangc nyei mv bung yaac yie daaih haih hietv jienv nzaangc caux jienv nyei. Mv deix gong naaiv, bung yaac hietv nzaangc yaac haih nyei. Mv deix gong naaiv gengh camv nyei orqc. Zeiz nyei aqc deix nyei se longc deix ziangh hoc. O, naaiv gengh nzueic nyei, gengh nzueic nyei meih cingx daaih. Laengz zingh camv. Naaiv yaac haih congx duqv hlo hnangv nor nyei mv baac hlo naaiv, naaiv ndie ngaengc naaiv gauh aqc deix congx weic zuqc maiv haih congx hnangv mbuo congx mbuo mienh congx ndie wuov, congx ndie mbuo haih tiuv yietc nzunc naaiv duqv aqv. Aeqv, naaiv ndie ngaengc naaiv mbuo mv haih, mbuo zuqc baqv njiec ga'ndiev bung daaih liuz baeng, yangh ga'ndiev jiex daaih mbuo aengx baqv faaux daaih mbuo aengx baeng guaax naaiv ndie jangv naaiv naaic aqc duqv congx deix nyei. Wuov muoz meih maaih buoz-dauh longx haic niaa. Laengz zingh gorx. Yie naaic deix taux congx nyei jauv, hnamv daaih dieh doic mienh naaiv muoz meih hnamv daaih congx caux haih siou liouh jienv mingh fai zuqc hnangv nor cingx daaih haih siou liouh duqv mbuo mienh nyei jangx-hoc hnangv nzueic haic nyei. Buoz-dauh se benx sieqv dorn nyei congx orqc. Zeiz nyei. Yie buatc naaiv haiz, ziux yie mangc naaiv haiz aqc nyei. Dongh gox mv baan naaiv ninh mbuo daaih corc maaih mienh haih congx nyei. Lunx wuov baan naaic, se gorngv mbuo mv zeiz congx ziangx, zoux ziangx pattern hnangv nyungc zeiv hnangv, congx ziangx njaaux ziangx, zuqc hietv jienv sou-nzaangc njaaux jienv gorngv hnangv haaix nor congx, tiuv haaix bung, baamh mienh haaix bung oix zuqc haaix nor njaaux jienv nor, nziex fu'jueiv mangc jienv naaic nor ninh mbuo haih congx duqv hnangv. Se gorngv mv zeiz hnangv naaic nor ninh mbuo mv haih congx aqv. Hnangv yie mbuo mv baan nor se daaih yiem mbuo deic-bung cuotv seix nor mbuo buatc maa congx mbuo daaih heuc, maa njaaux jienv mbuo, mbuo daaih mangc jienv zuotc jienv nor mbuo daaih congx aqv. Nor mbuo se haih congx nyei. Ih zanc nyei fu'jueiv nor ninh mbuo yaac mv nangc maaih deix ziangh hoc ninh mbuo doqc sou camv haic oc. Nor ninh mbuo yaac mv maaih ziangh hoc zueiz jienv domh mienh ga'hlen mangc domh mienh zoux nor ninh mbuo mv haih zuotc maiv duqv aqv. Se gorngv ninh mbuo oix hoqc nyei wuov dauh nor, ninh yaac za'gengh zuqc maaih sou daaih mangc jienv hoqc nor ninh haih duqv hnangv. Mv baac mbuo mienh mv gaengh maaih ni, mbuo mv gaengh maaih naaic sou njaaux fu'jueiv congx congx la'haaix naaic mv maaih ni. Zuqc maaih laanh mienh yaac haih fiev nzaangc nyei, yaac haih zoux congx nor, cingx daaih haih zoux duqv cuotv hnangv. Muoc, meih hnamv taux oix hnangv nor cingx daaih haih tengx duqv se naaiv benx yietc diuc za'eix oc. Gorngv nziex haih maaih mienh haih zoux duqv nyungc zeiv hnangv nor hec congx wuov nyungc nduov wuov. Yie buatc naaiv ninh mbuo maaih nduov wuov lunh cie, lunh ga'naaiv nyei cie caux congx congx cie naaic mbuo mv haih longc daaih congx mbuo nyei congx fai? Mbuo nyei congx zongh hnangv mbuo gorngv congx mietv naaiv nyungc nor, yie hnamv daaih nor, se gorngv maaih mienh nqorngv-famv longx nyei mienh nor, ninh mbuo haih zoux duqv naaiv norm program nor, yie sienx gorngv ninh mbuo yaac haih zoux daaih congx duqv nyei. Mv baac congx tiuv naaiv yie hnamv daaih daaih gauh aqc deix. Mv baac naaiv se oix zuqc za'gengh haih, oix zuqc gengh haih hnangv Janx gorngv haih computer longx nyei mienh, haih program nyungc-nyungc nor cingx daaih haih hnangv. Naaiv yie zungv mv hiuv duqv gorngv mbuo mienh waac oix zuqc hnangv haaix nor gorngv oc. Deix nyei mbuo naaiv se maiv zeiz mbuo nyei waac oc. Nor ninh mbuo caux daaih se benx ninh mbuo nyei waac mbuo longc duqv nyei. Muoc maiv hnamv taux gorngv mbuo koi horc, meih mbuo koi m'sieqv dorn koi horc daaih weic njaaux mienh lunx mienh congx congx, lunx mbuo nyei siou-setv, mbuo nyei zorng-zuqv la'haaix, wuov nyungc mv hnamv taux fai? Yie hnamv taux nyei mv baac zorqv daaih hnamv maaih daaih haiz aqc camv nyei. Mbuo oix zoux taux deix nor, mbuo yaac oix zuqc gengh hiuv duqv gorngv mbuo haih zoux duqv cuotv nyei, yaac za'gengh maaih mienh za'gengh jorm hnyouv oix hoqc nyei. Nor mbuo haih zoux hnangv. Weic zuqc yiem naaiv deic-bung mbuo zoux haaix nyungc yaac oix zuqc longc zinh nyaanh jiez gorn oc. Nor mbuo mv zengv maaih zinh nyaanh camv deix nyei jiez gorn naaic, hnangv daaih aqc deix nyei. Laengz zingh lorqc muoz meih, meih gorngv duqv mengh nyei taux dongh wuov yie naaic nyei waac. Aengx jiex liuz naaic hnamv daaih, mbuo nyei siou-setv naaic aengx haih maaih qangx longc camv mingh fai, longc zoqc njiec fai? Bun yie naaic, mv nangc hiuv aqv. Yie buatc dongh wuov ninh mbuo maaih mienh, ninh mbuo corc aengx bun fu'jueiv, hnangv gorngv bun fu'jueiv mingh cangx hleix wuov oc. Yie buatc ninh mbuo maaih mienh mbenc bun fu'jueiv zuqv jienv dorh mingh cangx hleix nyei. Mv baac cuotv liuz deix naaic, mienh lunx mienh nyei mv nangc buatc maaih mienh lunx mienh longc nyei aqv. Naaic yie hnamv daaih aqc nyei. Wuov nyungc mbuo hnangv nor haih siou mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic, mbuo nyei zorng-zuqv ndaauv mingh? Maaih nduqc nyungc aqv, mbuo gox deix mv baan oix zuqc mbenc ziangx daaih liouh jienv bun ninh mbuo, heuc ninh mbuo siou jienv mingh, ninh mbuo, mbuo nyei fu'jueiv siou daaih aengx taux ninh mbuo aengx siou bun ninh mbuo guaav fun, ninh mbuo nyei fu'jueiv hnangv mbuo nyei guaav fun. Se gorngv ninh mbuo doic nzipc doic mingh, jienh hnangv nor siou jienv mingh nor se nziex haih duqv nyei. Mv baac se gorngv mv hnangv nor naaic, yie mangc daaih zungv nziex haih nzengc nyei yiem naaiv nyiec guoqv deic-bung aqv. Se gorngv yiem Janx-Lauv, yiem Janx-Taiv deic nor, yie nziex siou duqv gauh lauh deix, duqv gauh lauh deix mv bei, corc maaih mienh muoz daaih hnoi-hnoi corc zuqv naaiv deix lui-houx nyei oc. Naaiv mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaic gauh aqc deix lorqc. Nyungc mbuo hnangv nor haih daav duqv za'eix tengx taux mbuo ganh naaiv deix jauv se muoc meih duqv hnamv taux fai? Yie maiv duqv hnamv taux, hnamv taux gorngv oix mbuo fu'jueiv siou nyei mv baac mv za'gengh zorqv daaih hnamv muonc gorngv oix zuqc hnangv haaix nor mbenc daaih bun mbuo fu'jueiv haih siou liouh ndaauv mingh wuov hingv naaic yie mv gaengh maaih za'eix. Za'nyei wuov, mbuo gorngv taux yietc nyungc se zuqc maaih mienh siev jeiv oc. Se gorngv mv maaih mienh siev jeiv nor, mbuo mv haih nduov wuov yietc laanh mienh, mv haih siou mv duqv, zoux mv duqv haaix nyungc. Mienh hnangv mienh gox nyei waac gorngv taux yietc diuh hlauv se mv haih weih maiv gormx yietc norm laatc oc. Nor qiemx zuqc maaih camv diuh hlauv nyei, mbuo cingx daaih haih weih duqv yietc norm laatc gormx. Hnangv naaiv mbuo Iu-Mienh nyei siou-setv, mbuo mienh nyei guei-jei leiz-nyeic, oix zuqc gengh maaih yietc domh zuangx siev jeiv nyei jauv nor, mbuo corc nziex haih siou mingh gauh lauh deix. Naaiv se yiem mbuo Iu-Mienh hnangv orqc, se maiv zeiz dieh fingx haih tengx mbuo, tengx mbuo siou liouh. Se gorngv mbuo Iu-Mienh buatc haaix nyungc wuov benx jaaix nyei, benx gueix nyei, maaih jaax-zinh nyei, dongh wuov haih siou liouh duqv mbuo Iu-Mienh fingx nyei, yaac haih siou jienv benx mbuo Iu-Mienh nyei mengh hoc nyei, wuov nyungc nor mbuo nziex oix zuqc benx domh zuangx nyei, siev jeiv nyei jauv orqc, cuotv fim, cuotv qaqv, cuotv za'eix, cuotv cong-mengh, yaac cuotv ziangh hoc gapv daaih zoux cingx daaih cuotv hnangv. Nor naaiv se benx yietc diuc bun mbuo Iu-Mienh kuonx hnyouv jauv camv nyei orqc. Nor yie buatc muoc meih zoux nyei gong naaiv za'gengh nzueic nyei. Se gorngv mbuo haih siou liouh daaih naaiv, mbuo za'gengh bun mbuo nyei, mbuo ganh maaih njien-youh a'hneiv weic zuqc mbuo benx mbuo nyei buoz-dauh, benx mbuo nyei nduov wuov fangx zeiv, benx mbuo nyei eix douc orqc, mbuo gengh oix haic wuov nyungc, benx mbuo nyei hnamv, benx mbuo nyei oix, yaac benx mbuo nyei ong-taaix ngaeqv nyei eix douc siou jienv daaih taux ih hnoi bun mbuo. Hnangv naaiv yie laengz zingh camv duqv caux muoc meih gorngv diqv dien taux naaiv. Se gorngv maaih ziangh hoc nor nziex mbuo aengx haih maaih ziangh hoc buangh nor mbuo aengx gorngv mingh ganh deix dongh wuov mbuo maiv duqv, ih hnoi mbuo maiv duqv gorngv nyei. Laengz zingh camv oc. Mbuo aengx zoix buangh jiex.